Tingnan. Osman! Ezra Wait, Dada. boy. Ha? Ligo. Ezra, where's Dada? Na tayo. Opo, wait, Dada. Sino ikaw? Ha? Wait, Dada. Kinalaman ko. Dada is not here. Ha? Love. You hear the voice, Dada? Ha? Opo. Where's Dada? Dada! Dada! Hanap ko Ezra, oh! Dada, hanap ko Ezra! Gagalit naman. Si Dada, tawagin mo si Dada. Kaya nga. Oh, Dada. Dada! Gagalit. Gagalit. Dada, hanap ka mo, Tin. Gagalit naman. Hanap ko Ezra, Dada, oh. Gagalit. Ezra? Ezra, where's Dada? Morning. Where's Dada? Morning, Dada? Dada? Ezra. Where's Dada? Ezra. Ay! Ay! Ezra. Busog ikaw. Love Dada? You're full. Ezra? Love Ah. Dada? Ezra Don't- ko? Opo. Asma. Sleep, ah. Dada! Don't sleep, Love ha? Ezra, oh. Ha? Happy baby. Happy baby. Ha? Opo. Happy ikaw. Ha? Busog. Busog yung bebe na yan. Timplahan ni Dada. Tapos nandidi pa sa Mimi. Subla naman yung bebe na yan. At ako naman ang bebe na yan. Subla naman. Pamatulog, mahal, ha? Pag pamatulog ka, don't sleep, ha? Lablab, ha? Suman. Suman. Ezra. Jaden Ezra. Jaden Ezra Pogi. Pogi ba yan? Ha? Pogi naman yung bebe na yan eh. Oh. Pogi-pogi naman ang lablab na yan eh. Thank you po, Papa God. Thank you po. Ay? Ano? Aga naman yun eh. Aga-aga naman ang pogi namin na yan eh. Ha? Aga-aga naman eh. Ano ba na? Ha? Puno na diaper mo. Puno na po. Si Dada. Dada! Gising na po ako, Dada. Gising na po ako. Lamog mo na ako, Dada. Laro tayo, Dada. Bago ka pasok. Opo. Dada, bago ka pasok, Dada. Play muna tayo, Dada. Ito si Dada. Gising mo si Dada. Dada! Si Dada. Tawag si Dada. Dada! Si Dada. Dada!